Nws ua nam nws tseem qhia lus rau ob yog na. Nws yuav pub pas dej na, txob qw. Muaj phom tshis na, ntshai. Koj yog, koj yuav kub tau nyiaj ntxiv, coj ntxiv rab koj ob leeg kub tau nyiaj yog. Tau muaj tib ncaws yav koj ntag. Los dab niag phom ya no cov kub tau nyiaj thiab. Phom ya no kub tau nyiaj. Tsis nws Hmoob nws muaj txoj tus li tej yog tsis muaj peb cov Hmoob nws ntsoog. Phom ya no tsis kub tau nyiaj. Yog yuav rab loj tshaj no, rab kuv yuav haib tshaj no li tus nyiaj ntau tshaj. Tsis muaj ces paj lub txawm no ces Hmoob pab noj kuv ruam no. Xeem le las koj thiab li os, yus xeem yus le las koj mas ua nam thiab lom zem os. Ib ob peb. Kuv pom tsis muaj ntawd, kuv tau tus muaj qhov no. Koj ces kuv los tus muaj qhov no ces wb tsis tau nyiaj os. Xav tub li cov loj no.